Сургуулук улуус киниттэн 15 көс ыраах сытар. Бу улуус хоту өттүн саамай уһук нэһилиэгэ. Уруккута манна 800-тэн тахса ахсааннаах нэһилиэнньэ хороҕор муостааҕы хото иитэн олорбут буоллаҕына, билигин манна 400 киһи хаалбыт. Дьон көһөн барыытын сүрүн төрүөтэ суол-иис суоҕа буолар. Бу тоҕо ман бу уол оҥоро сатыыбытый маҥнайгытынан отто дьон кыһалҕалара буо билигин олорор дьоннор. Оттон билиҥҥи политиканан буоллаҕына сүүсчэ киһи олорор буолла даҕаны онно хайаан даҕаны социальнай инфраструктура хайаан да үлэлиэх тэриллиэхтээх диэн. Онон бу перспективэтигэр отто ити Сургуулук нэһилиэгэр ааһа подсобное хаһайыстыба буолара буолуо алмааһы хостоон хааланнаҕына орто салакууттарга алмаас рассыпной алмаас көстөн турар. АЛРОСА экспедицията Ботубуйа экспедицията хаһан консервациялаан турар. Онон мин ону эмиэ учуоттууллара буоллар диэн үөһэн станциялар мин эмиэ баҕара саныыбын. Боотулуу уонна Сургулук нэһилиэктэрин иккардыгар баар Көтөрдөөх диэн учаастакка сүүсчэ киһи олорор. Муниципальнай суолталаах кутуу суолунан сайынын тимир көлөтөөҕөр буолуох саттыда киһи сылдьарыгар уустук. Дьэ бу угуттук олоробут биһиги. Бу бадарааҥҥа түһэн хааллаҕына лебедката ыһыах киһи буһуолунан айанныы таһатаабат. Урааҥхай хахалар былыр-былыргыттан хаамай эрэллээх техникабыт төһүү диэн. Ол все-таки 5000 сыллааҕы фараоннар пирамидаларын тутуу буолбатах буо, аныгы цивилизация буоллаҕа дии. Постиндустриальный общество буоллаҕа дии. Хайдах дьоннор куруук маннык эрэйдэнэ сылдьыахпытый онон уол булгуччу наада. Дьэ бу таҥараҕар үҥпэппит. Бу курдук лебедкабыт биһиги айданан айдамматаҕына. Боотулуттан сарса дарахпыт дьон тимир көлөбүтүн хаста да үтэн, состорон, оһон эрэр суолунан сорох сиргэ ойуур маһа ортотунан айаннаан, баара-суоҕа үс эрэ көстөөх тиийиэхтээх сирбитин халлаан хараҥарыыта буллубут. Онтон олохтоохтор төгүрүк сыл устата манна төһөлөөх эрэйи көрсөллөрө буолуой? Монголлар 13 үйэҕэ 1206 сыллаахха торуонугар олорбут Чингис хаан аан маҥнай бирикээһэ государственнай укааһа уолу оҥоруу. Монголлар алдьархай үчүгэй уолу оҥороллор. Өссө ол монгол диэн былыр римляннар, гректэр үчүгэй баҕайы уол оҥороллор эбит. Оччоҕо хайдыы барар эбит. Ол традиция билигин аан дойду бара турар, оттон иһин биир. Төһө даҕаны авиационнай туох хырыы хайдыбытын иһин биир. От ити Массыына ырыыта иһин биир массыына ырыытын туох да холбуйбат. Ол иһин ити Ленини туоруур муостаны туталлар бу. Холобур ити Бүлүү уола хайдах курдук биһигини түөрт Бүлүү олохтоохторун абыраата Миирнэйдэри даҕаны, Ленинскэйдэри даҕаны. Тустаах үлэһиттэр ааҕан-суоттаан көрөөһүннэринэн бу суолу оҥорорго 160 мөлүйүөн солкуобай үп наада. Биллэн турар, бу аҥардас улуус бюджетыттан үбүлэнэрэ уустук. Арай федеральнай бырайыакка кииристэххэ, төһөлөөх элбэх дьон кыһалҕата быһаарыллыа этэй? Оччоҕо бу икки нэһилиэккэ ыччат дьон тохтуо, олохсуйуо, төрүө-ууһуо этэ. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха сирэ, күнтэн күн.